raffi, raffi, madonna quanto sei grasso, sei grasso, sei troppo grasso, sei troppo grasso, sei troppo grasso, devi stare a dieta, ciccione, fai giocare da Luciana, ma perché tu stai quant diHis commands? ah vabbè dai, muoveremo, su, non ti stai preoccupada tanto muoveremo E' un po' di me la fa... Raffi! Che c'è il mio l'indicato? Grazie! Grazie! Raffi! Raffi! Che c'è da? Bravo! Raffi!